Hello guys. Oh, feeling na sad ang persons guys. Aron inon guys ba nga turista guys. Oh, karon guys. Niduol jud ko sa tindahan guys. Nagsilip-silip ko sa ilang mga special nga gihanda guys para sa bisita guys. Oh, native kayo ilang mga sudanan guys. Oh, na tanawa guys. Ato lang silipon guys, mao na ilahang biko guys og ilahang coco wine og ganing chocolate nga kuan guys. Og ako guys kay gitagaan man ko guys kay pilingon lagi ning kuan guys nga person guys. Piling tourist guys ba. og karon guys niinom gitagaan ko guys, nagpasalamat sad ko guys. Mao ni siya guys. Lami jud kaayo ning coco wine guys or tuba. Tuba ni guys mao sa ni ilang native kay guys. Ang ilang mga butangan guys. Kuan sad guys. Kaning unique guys, usan ni guys. Nice kayo mga kawayan guys ang ilahang mga gipangkuan guys mao sa ni ilang gisyo gipakita guys. Thank you for watching. Nice jud kaayo ang ilang unique native guys. Thank you.